mangena bwatu bumanyi obonge igoro ye chigosori nachi gotomanyi amsemeri ya Qatar nabwo Kenya ningere mkore ko imukige tambukyo nabwo ko nekinga chigosori bune chongoleto chire gocha Ense ya Kenya kondi tiandara mwarigani aratotebiye etali yae karibu sana. Bia mono sana so kungaga na sikitaseni kia Ndizi TV ase bali bonse baturigereti njekoro kwa Ndemo Steven inkana Ense meri ya bumbulia egotoka ase ward ya Monyero kitutu cha Chenot line Nsemo line renkankorwa nanda kengwa kwa mane chigosori kerembe gete changa chigosori kabike jezi ya timu gete Manchester England elio manya kenya buna captain 001 esamane chigosori kondero iga bia mona so kungani na somoro bilio bwense Yoboonchoreria tosanga mange ometerera bande bakumetinga ngakirero begete sutiga mama idinga no maito bomanyi ya Ense meri economics yake igo mwanje uri na beko nyarika no metera ukoga kisati mono lakini gane irinde kwa rabeke sutiga kwanye sibaiga buya kwa raba igarende gwakwanda mangana rende twasemania mwana una lero metera mangana mangare ngete uchumi Yoboonchoreria twarasemani aiganali erebuya mbie mono sana Ndemo Steven ende ngokwariga ni bene asomurubiri gabwense Yoboonchoreria ende to semi mwancho murigeria sobwagare konde nabagingo kwaneraga bunga twatigeria matukatanuka tusasi nsemo chichi ya Qatar na kiero bereti asensemo yao nemete boni gaba njibe chigosori boni ya baigwete style gete ona buna inchende bwe timu ya England njenje ngote style gete mo 2018 Russia ingene to igete Ense meri ya semi final entunje nimba to kwera buna na butura ike final korende nemete semi ya chigosori ntu yarigere tibu ya sana amangana ya chigosori na mataka yatigere make gatano nje no kunyarekana ange narigie passport ndigie ticket ende ya mase mbaka Qatar mbale tere bintebya ya mase ya mukuru Qatar nimbe kemeroberia yobya chipiloti ewiki yaitamba bakogoma torabona magana chakire ko babuya banyole passport ina bonkwenda ntanyoreti chinjira nechinyinge turanyare ko batwenekiri abantu bamanyire kerikene temense ya Qatar ntorole wiki eri eta buna chipiloti chaba chikogoma yabotene bwechindege mbanyara ko babogote banga bakolusi chipesi nyinge tukarora ebintu biribire perishable yani biribigo salika bwango 300 tons nchaba mbia babigo salika konde ntwaro chebotene bwechinde bagote banga bachakire kulika chipiloti chinya ngagete na bocha kwenyole ali bagonyole passport babe kanyarikana na rabande bagote ona tianda ke barabu bali kolina ndege yuko barabu mbuya vale na omogomo olitonya litiko bagoko ba affect kolende no boko ba affected directly go say indirectly abera aba muga yale koleto yo asalegete na yale ngaleteru so ndawo lo chikonya oneligu atware ni bacho kulinto kelio koni igo kende yose yoko kana sense o affect kere directly go say indirectly kende yonse arakereke yoko kolekana enchere ya mugose umete ebintu nebinge to gusanga Ense eto ya Kenya entoga netia magendero umete no nibel no evangelie ekoruegwa ngokonyere Ense eto ya Kenya ase Ense meri yobwaga chibwe chipara chinyegitali nebinte ebinge igone egento kende yonse kekolekana ngoku affect kere Ense mo yago buna Ndemo Steven abereka gototemi bona Ndemo toso ya sichinsemo chichi ya Qatar nte toresero mwanchu murigeria mbuya kiborororo Ense buna ya Qatar egochiko host World Cup odake obuya borororo litangani pi obwali mborororo ndobate pride lego chana ayekoba kwarigani ebimana nebese njo wakiruchikura chinze chirechire Ense ya FIFA nababwatani bali abanengwa kapale chikura kuboli nkaitoko genda nekimo nchumulire rabe atamanye mono samana arengete World Cup Ense kere continent eko host limo mwa continent ndese kunjine nto kya World Cup nge host lgu continent ya moyoka kiko kuna saa mo gioncho kana na iga bunabo tebo mwako tu 2006 ya World Cup ya ntiwa Ense ya Germany egotoka ime United Kingdom goseme ya Europe omwaka 2010 World Cup nego yalingana ntigu Ense ya South Africa ime Africa kakeli monje bolene nyemwenyole tawatara kuli kwa samina mina waka waka samina mina stamina it's time for Africa nocha gotero kunde mwako yote sana Shakiro goterete ego Africa tukava see map center ya South Africa ya wote timu ya Bafana Tondo mwaka 2014 World Cup ikale ruga sasa ya Brazil in South America igo ikaba represented tojo mwaka 2018 ikabe nsemo ya Russia ine nsemo ya gochimoinali gochi Australia gochimoinali tochira bora 2022 ya chire Middle East Ense ya Qatar kwarigani kombe keli iganda kelitane pi gento basically litani obwali bulibo kwanya kwarigani nechinse chonsi ipi gocha Ense ya ino wale buna Qatar go trend sana asenge njo yeke goko
kandi mwabire sema pia Ense ngima ngo bakonyere sana ubunabu basically tangani obya bwo host World Cup ekero kurigereria economically na Ense ya Katari ekokonyeka soko host chigosori bunechi economically oseki uchumi ene kwanda ucha Ense ya Qatar tucha keli tangani na chiyo sajira bakwa na FIFA kale kwa kero gie kuronya ariko bagokwarigani ege kombe keri we muri chi billion chinyinge sana korosie biti bigo chiko kwarigani chigosori yecho ge biti birikare World Cup yerire mbiri kuru Qatar no bigo tigarari kare gatiga irari abagosori ba Qatar bakonyekire eni bwe serikali ya Qatar kare utume korosie biti biri turi chiko tumeka iguri tani abantu ba Qatar bakogerika bari kuru tax yo korosie biti banare kwa bakoroserigu egento gya kabere wikira boniga chuteli chance pitiranga emechebe ne buna Doha imense ya Qatar chance pia bere booked abageni barure chinse chance uchi hotel chigosori chiabo igo hotel and hospitality industry ya Qatar wikira boniga yatwalire enibe nyinge sana ya chiororo abuna abamurana abaiseke ba Qatar enebelio chigotigalera tali njengoro iganchi kwiro hotel yari ne yabongo chikoba ingotumeka yo tukia gatatu na rura igotebe nchengoro kurense ya Senegal nere me ya World Cup gore gosori ya Senegal yare kogosori rero mpaka nde mambi ende tikosori ya gosori ende mambi aro ngingo chigokora wikanta retare Qatar yari ngingo tarari na achire gochia se tourist attraction yabo achira se a game park achira korra machabo achira korra pyramid chiabo tourism sector yabo ya konye kirenga kiyiga World Cup chikobororo close to 1 month ini be chikotigarali ne nyinge sana asesemeria tourism sector for your information tabwa tamenya kama nyakaine buna Dubai Marathon kada okore kana so mutinyo 12 mutinyo yo ya mutinyo ole bosio oriko kopa kono Qatar ya ichoire nya ibintu be ichoire macho tire chichire nya mpaka chire book chance pi barusi rikoru mutinyo 12 wiko mutinyo kabere 2023 kone kibona eni bone gichire wo chikataliga adi akono bataga hotel getaliga nango bone ngori ye gwakonya tange bindombia smile ambia mona sana nde maso gotoeresera sobwa kale kone karo kuligiria Ense ya Kenya Ense ya Kenya yabetage ko band na FIFA ekero kuligiria ngikeri ba luziri asogo chiko host chigosori ya Ense ya Kenya ndake kere moko nyara ko band na FIFA tuzake na World Cup ye kwanza torocheye una tore band yiga referee te ko Kenya ejuko bugie sirimbye se World Cup onye tu abantu ri band ngaba chire referee cha Kenya chiro chia choru chiko bali nonyo officials ba utenda chiko soli chiri kwenda bona litangani eku kilitua Misiri bwango ngoro se World Cup ye ko se ko se FIFA konyara gutoseke raisiko egento gia kabere Tusker FC mbaba banyankongo bege kombe keliga FKF Premier League entunda yabage ya koera ko kolengana onye nditole Ense ya FIFA nango ntwanda chiko soli chia Confederation of African Football CAF ikambiye ko rayenko ya Africa chiko so ntyo totwara ababui abacha sana ababui bande ko ruchinse chinde wona itubona Kenya nto kwenda ororo angaba murabe tombanya ora exposure angombanyo ole nibo una muna gusuka mutiko bwa alawa simbolo roboke boke mokonyora obu bamurabe tombali ko chikonyora iyo ntokia gatatu ntobata muraba gosori buya sana asenko yo yaito aba muraba baba kogosori buya baro ba ku ne timu chia isiko oyo mole buna Michael Olunga gosori Ense ya isiko ntobata Francis Kahata Ense ya isiko noche avance ntobata Eric Ouma Marcelo Ense ya isiko oliponi gobe no gosori bya buno ra gosori tukugo na Ense ya isiko Manchester nega no murako ru Kenya boniga to kogenda fintu ye banieri yaba muraba tobata ko obosio buya boguberete wichinse chia isiko boniga koba bakojora Ense mende ya kiuchumi iyo mweli neri yakoba Kenya ni aliganie World Cup ndwale kwaegu ndomanya kaini na FIFA asama ngana yenko yo gibi tutwa luziri ne binge sana ekero kuligeria Ense ya Kenya chiko kero kene igosari kichiri baratware apart from ingoyo ngikeri baratware banyara kwa baigwe na baro bachiko host andake Ense ya Kenya na ramangane ngo yo nturanyara kwa bato kwenda aresa nese njo gwikira boniga no riri nonye FIFA ranking yaito telingiye se koroberi kurugwe chitimu se ranking ye chitimu asenko yo dole se chitimu chire na mbengi yari tangani gamangana yenko yo nturi kwane rumono nonye nabo ndo bwate nonye biti bire standard ye binge era usichiko soli chiri kolende osori buna maminyoko tota baminyokia baya sana tara Ferdinand Omanyala gwikira boniga the fastest man in Africa gwikira boniga
Eliud Kipchoge, the greatest marathoner in history, koru Kenya. Faith Kipyegon, the best athlete 1500 meters, koru Ense ya Kenya. Ndo na koru Gusii Helen Obiri. Koru Gusii twate Helen Obiri, twate Mary Mora, koru Gusii aiga. Abantu bakominyoka buya sana. Igo tutwale tournament ya maminyoko. Tutebine ya Africa, wose chise cyose tubuna under 18 under 20. Aro Kenya na beko rwasanga na maminyoko senjo twakorire buya. Na for your information, ntwarora hosti ometinye kwa yaita iga ntwa hosti around under 21 yaba mura yaba subati igorende samwe naro ya maminyokaro na buto kama na Brazil asamwe na yenkoyo na buto koligererigu ko hosti amwe na maminyoko kerokende buna baminyokia baiga twatebire babo Helen Obiri babo Mary Mora county ya Kisii erongo benefit ere kero bakuminyoka gose kero banyoriro bubui andake une county na beda benefit mo sare nje ama minyoko okomnyoko on behalf of the country tori komnyoko on behalf of the county igo bono every egento gusitura nyori guka no bwari bodi to tebana ki una Gusii we also a home of champions like Helen Obiri egento gia kabere mete mbe to kama na kene ke tora city ya iga nyuma abatale es county ya Kisii bodi na ki ikelitwa benefit with Helen Obiri kobwa tumento ye bodi na ki ninki tu asirire Helen Obiri kuika kovua ona kwanyora kuruhusia igaono we should not expect anything sababu ntoti gosira baminyoki baito kileba kwerwanire bakweranira boka bacandika beko ure bikoro tukugura cyo uniform go train konyora trainers bakobwa tutayikobariga kigotebekene wera tore kina kiko twarabasirire na babona notera kere no bintu akubati okoboko na ito tuyorenga academy kama minyoko iga kurende before that we want kwa bara baratokonye na tali rasma ekero kurigereria nga Ense ya Kenya ne iranete nsaso gusira abagosori chinga kikero kurigere umanyara riri kwenda marathon visa ya betege ko delay oikabaketa ikayomo na liachite koego inkiorate ya baraibari ba Kenya anene mona baiga batenene ta sense mo yechigosori mate vise liko dire ritanganipi ni yakoroki incompetency kwa sense ya ito esengencho rio manya visa ya delay ngare kwenda sense ya United States of America azichimbiro chirichia Oregon korolire egadile kaenda late keta korange namba isano na abantu bakamwaka chinko sana bateba otemire sana kwa sema minyoko 3 hours of the race kiliko incompetency ya ito bakwane nkolena ki abarai baireli bagore gutinda chitimu ndobata athletics Kenya utendera mangana ya maminyoko tobata nonya gaso chinsagi chia gusenya tobata abateneri babo ene kina kiki kwairuwe timu tenenere kwairuwe budget beka masakarawa bebuya mapema bakosori mba chandeka psychologically tiabangere baba manya ki tobata so chikorara toboka ko training tominyoke tobweto irane kore bona chake ko chandeka bono manya rabono okwanyere ndeke nkonyo re visa usina kingo train korole bono goje ko saba abara baito ba atene tamane chigosori gaki tigatobe competent tuene kibuna abagosori baito banyori ndo yabo bagani timapema budget yabo tutie kumike budget yaba gosori tyo mosori anyare ko bagakorara buya abeke buya abe motivated buya kirako gosori rinde anye ta kubwa nto mwetikiri tange tomwe next time improve banyo teba obuiru oteba na chere tukwenda se emaminyokali obuiru tindagere tibuya gaki tigato obosuko bokoboke twabobisa poko debaka se chinse chindo uno bosoku ndaroje na abagosori gete babete bakorara se getiye chindege batabwata accommodation na ko batebanga abateneri abaga bechire gosori mbali kwirobere byekero bamaitinga chigosori nchire bosibwabo konyoranda ke na theater mbali kwa bila kwa sometimes ebese na bogutore ageti mubuya ebese nyoruku rwa serikali mate ndo kwa bika pia magosa bateneri boka ndio ebese kwa nyoruku rwa serikali iko sports together all round thing serikali risibesa mapema bali vae gwa bachitumeke buya aye kwa guchibese chibuno mogosori naye minyoka buya gosori buya twakwegenire twago supportiri atubwiraye elinde emerobile yabaga kororo bakolende ibitaka kibiri no bosoko age orore bakenya baraire ise usabakoretaki no bosoku sana ekero kolierio omosubati naro muya sana koro chinsemo chicha Eldoret yokorte ekosia nursing and business okorokwanga Sharon Lokedi nigo university ya Kansan ya mugurite erinda chikomnyoka nende ntwarama mnyoka ya korekana bwango iga New York Marathon nanyara ko bagako bomubui ekero kolierio oyino mo Kenya lakini ogorire nense elie isiko ningi Kenya nere tagusirira abantu buna abaiga
akiagera ntumete ng'achi benefit ne chinyinge ense ya Kenya iranyore ngike kogera bakwimukia getambukiro basira baenana abakenya gochi chinse chiri cheisiko ba chinse chiri cheisiko chachikonyore benefit matomo chandova asityo soli chaito twaso siasa tukora cyo soli bine biasara byo gwetene nkere kwa soli otenenere ayo te korda kingo chwa kwa toli mominyoki dole to konye kene kwa soli nayo toli mominyoki soli kominyoka wono kwanyora wono kekere kikia beire iga ori tangane pia mominyoki beto saba soli baito okwegera kuri obate utia sobuteli baito bwaenda inse mominyoki boli naki ningenda twayo sichiarangeligu tigo chikoya ku fair competition ngo chikotiga raisiko uchichinze chaisiko tiko ku allowance kesa ese nchondo mogeni impartiality y'omuntu otabana ki Kenya onye teri konde ndabuya na euro offer nense ngao nenkintachiera ndegento giya kabere bore torera na kichinse chaisiko chamya ro Kenya nto bwate ribaga rigia ria mamenyoko inki bakolide batari automa scouts kurukize chaisiko bagocha Kenya iga baenda ise chi academy chi training camp abande mbale Gusii iga abande bale chi iteni bali yapa mnyikuru ese binyoro bakuminyokera bayegwe nibo ba supporting bakokole school kera akodire oegu scholarship achiko soma UK achiko soma USA kera akodire bagu dual citizenship I know mo Kenya I know mo UK omo Kenya omo America gakominyoka omunyoka buna America kera abuire Gloria na guchiasa America umwana witorenga kuraiga liroba lya Kenya liroba lya Gusii tuyatona kinaki aba mnyoka beto ko balenda tole buya na kitoko ba motivate kero ko bwa egolde se Kenya ogwage ruchinkobi kwa post ku Facebook wote mu congratulations kwa muga airport wetachira kero mutako bwe gold ko Uganda akobwa close to 25 million cash money ya moyo tigere likereli udikipchoge abaga kubune record keje ganto mwetikende inki isuzu yakolete ya mwegali so no kwa double sense bono kororo kudili inse insiko ya mbwata buya kenya yatini kubwata buya umuntu wa mwate yangende isiko yote tene kinake kwa bwata dole buya koru Kenya iga bate bakirenga kincho no mo Kenya Evans Chebet nero no mo Kenya oyo enda ka participate as Boston Marathon na boigo New York Marathon nera Kenya lirububu yani twarorira ba Kenya bange bakwenda chinsi cheisiko abagurwa ne chinsi cheisiko Kenya ne ngochire anyore benefit ekero omo Kenya abuire chi marathon echiga benefit ego cha se ense buna Kenya kero montavu iraro go batolese map ya Africa ntomanyire Eliud Kipchoge the best marathoner akorwa sense ya Kenya ndaba Ezekiel Kemboi babo Catherine Ndereba ese map ya ense ngima erotwarorekana korende kwanyora bono wikatobe tukokoraki tukobalenda bya kondo muchandonde gwate birabu bakwenda bali ka chinse chesiko tobe ntorenda athletics Kenya tobe ntorenda in the next 20 years Eliud Kipchoge urororo miaka yangire wane are around 38 years in the next 20 years Faith Kipyegon tayo in the next 20 years ele no bili ulitagire ntu alendira baba ke bagukina tu abalendire buyapi when in the next 20 years ntu alendira Kipchoge Faith Kipyegon onde se 1500 meters ntu alendira no bili onde se 5000 meters tobe nto lenda ande tobe nto lenda sizo chinengo to sivichirede in the next 20 years history yetu wote na heritage again daisi copy gote atwana kinaki gakinko babwa tole buya elinde the next 20 years story twende igoro mono toko chiguwa inda pasa mangana yaiga yechigo sale no bonchereria ente tokwanere benefit chinse chiri chigo chianyora asoko host chigo sale yechiga andake ndoga goteba konde bitramente kanura bitwate babya uchumi ndoba tamngana a cultural interaction kera mugo bamuko host chiko solichiri munaboni bata bamanya ki essence ya doa ukonywa maruo ovyo taiyo ndomo mwa rama chikali nabe kubene reko da essence ya doa bali nabantu Qatar abangabe bara abaisilamu ukwana kinaki ukwana kinaki kwa bere ko respect culture yabo korode ko ketani bona kera bajite South Africa 2010 bamete buna Africa tomenyete uri tangani pio ndo buyabo abantu kumanya bale culturally nakemokoba moko interactivo ebinga tiyo bujaboli okoba moko ubo kwaliga ni chigoso lichiri mbiye mono sana nde masoko eresera sobwa gale kondende torabwaterabo tokwira na ntoeresera mange umwancho muligirire niko togosanga nerende mo Steven oyogendete gotumanya mange na Yoboonchoreria bogendete gokorekana anene mono sense yetu ya Kenya ni chinse chiri cheisiko kolende tigatora so mutimo komokeigo tobasa gusika tobasa konyegera tokwira na ntokomanye amange.
Ubwansu bw'Omugusii. Yoboonchoreria umetoboso kumbora bokobo ke bugocha bwasaria maskani egirafu kyao gyanda kyadansi kwa nyogo kembwa ogendo boiri onyoro komenta manjeriko Gusii omageni onyogo chobwogo anyoro gweka go kwarenge bikorto bya mageni Chingero na papa antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugongo rw'Gusii kurwa chinka gicyamagega goika bono kira ritukuliye Jumatatu goika Ngoroko papa antivirus umumuri okoretera chingero butambe koritkulia Jumatatu goika Ijuma kuru saa 11 mpaka enseme ya marogoba umwanchondegereti no maitegete tseni geito nambeyemo kia Ndizi TV bwasubo mu Gusii ase litoka ligotoka lingazu litoka gokunywere chai litoka gokulira mukuma so bwasu no bolo kunye kulia papa kole na papa umerana na papa antivirus ime ya Ndizi TV kenda gotogwa chigabwa ase getatseni geito nambeyemo kia Ndizi TV oyo mpapa oyo Yesu amana balifuka kibanene twakali charo amana dagira sio Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukanye chirange nigwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chichicho chisink n'ebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Omwaka bw'ekiri gw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwanekera kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunengia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far the gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations bono umurubiri ubwike nigo gucyo kwa libaga lyokuboria kurigereria na kunengia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero umugaba na retire okorere rasikaye engia gose. And you see what you do what you want what you're going to do for them. Kira ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sito nenusu chabo tukwa asugu chekomerana na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi birengeri byabo asukoreta magenderero imeyoro gonkudo Gusii na Kenya ngima ena hoteli ekero musani abrangi kanyo kwani ekero muntu akugata bageni boye agota ebinganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gutyo ububona tiritabiki umurubiryo bwike umbu asetoko unengia na kumanyikiringa ine nubwatu muchandu bw'uburwire utagete korora umunyagitari bw'emete y'kienyeji bono Suleiman Ibrahim nigakuru ubukuriro bwa. Kwa majina naitwa Suleiman, daktari wa dawa za kiasili, nashiriki na chama cha Jamii Tiba Society of East Africa. Natibu ugonjwa kama kifafa, kisununu, kisukari, kufura miguu na mengine mengi. Natibu na dawa za kiasili
ambayo hapa Kisii iko daraja 2 karibu na hiyo shule ya daraja 2 secondary. Mwakirisimi ase namba inoti 52 kionde yemo isano na ibire inoti 52 ibire noti Gusii inoti 52 isano na isatu ibire isano na isatu isano na ibire isano na isatu marakabire isano na ibire inoti. Aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya ni gazeti kare ko soma ya so online ga burgerie vitu swabo sa Ndizi TV le vitu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri wona vitu akai nondo chomurubiria kabisa gwicingero na papa antivirus bintu no bira Ndizi TV news ke jago na so Facebook ya bango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke aye nayo mokora aye na gwatebie ke naye omwanjo ndigeti kurwabo gane to gonzoja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge muna mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa antivirus akoleto chingero amuna mangana mange igano bwanzubure bwo mu Gusii Ndizi TV akiro meto bwanzuborobi ai yakiwata bati Ndizi TV news aya. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Ense Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Ense Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora.
TV Ubwansu Gusii. Manche muri anendengo kwaligania senseme ya kabere chinga kitogenete gusanga nerende mo Steven ase omorobiriga Ense Yoboonchoreria chinga kitogenete kumurikira sobo imyometerere rero tukugarinde mo Steven tukuba murikira kabisa toberesera na kiuchumi ya Kenya egendete koba chinga kimwancho muri gutara ase chichiro cheri kero kurigirira na kiamaguri yebintare korenga no butukibwa bere bogo korekana nigo bokone kinga ebinte bitogutumika kira lituko amaguri yabo nigo abirika gukina sekerengo kigo metinde masense moyagaye na kikwarorire ibintu bire aho tabekene ibintu bya mentire mate sometimes ngorora mabera abantu bara bale ebiyombe biri bya merry go round so ko jara bono monginali orese kiombe ai tukiri buisano mitinye ne yetu ndaga gukiri buisano motienyi oyo rero kikulire oyo yetu mitinye tano yete no yo rero tibe sanchiri uriwe mitinye tano yete kwanyorere ikya mukorete ibintu ebinge mono kubwo yo rero saki mongi natebe oiwe chiri buisano imitinye na yetite to bwate fuel subsidy nga kieli igasekere lita mondo gusevya rengange 20 shillings jiboniga ya mentange by 20 shillings kasekere lita onyo kwa tu chibesa chiri kabeke gari amaguta chirita 10 igwaye kwa sevetirenga 200 shillings ese 24 months ago woniga ocheta sara ya 200 shillings mate vyombe bana ingigocha kwa loko ubwo mweli ogeso chinde gorose ngegocha kwa kolende bono ingani mwamune na ki Toto amaguri agucenjikira rituko so muntu bwe byasara emekane buna inflation nekere ento nakagurire rero kibesechi amatuka ko bwatikia mentre rigori mwana maybe kwaba ebesa yabeire nyinge usamaguri asarekire yo Kenya rote beke na maguri abire gagusuka sana maguta abire gakomenta mono sana amaguti chingine abire gakomenta mono sana amasi amentre sana rote beke ne uno muchando munene olese Kenya amaguri atalikoba Telecova constant. Abantu basire ko budget nowadays. Jugo chuko bayo tabatianse everything go next month. Ebesana yakeire. Ekero kuri yeli obotuki umwaka bw'ekiri bubere ne yamogo iko umwaka bw'ekiri bubere na 19. Inflation yarenge 3.8%. Lakini umwaka oyiga bw'ekiri bubere na 20 inflation yare 9.2%. Ekero kende nense etu ya Kenya yoke bwate inflation go se chinsi chesiko na chiro chiri affected. Ambake ritani ntara kwa dadake usen Kenya usene chinse chionsi tushake na inflation ya wate bandake close to mpaka 2018 kuru 2000 yarenga at 3.8%. Krede 3.8% mana enereri. Yento kali kugoruweli bwa yemo. Ese comment useke keri goli kira kena 38 shillings. Krede 3.8%. Onekata wate ba yametre kuika ange close to 9%. Nyetinda baginkweba 9%. Yento kali ngelibu abe kuchinji mpaka na 90 shillings useke na 90 shillings. Igo inflation enene sana yakinire kunde bintu byatangire ko kina mono sana litanga nipi from the global aspect say chinse chionsi ndetani to atwara covid-19 romutenyo 2019 December ya ripuka so mucho one China tariki 15 umutenyo gatatu 2020 ekalipuka imense ya Kenya wekera boniga igono na chinse chinyinge sana more than 3/4 yeche yose nje atwara borore kwa covid-19 kirendo kegatenena bonjori mboyo gosoka nkoyo Kwene kibuna uchumi agasareka pi na maguri agasareka pi ekure gentege tangani egi yakabere ndo atwade segi gosobo sagani gati ya Ukraine na Russia okongusana na kuri kwanza ra chinse nchiro ororo mware koneli mokora exports gochi Ukraine gochi Russia ebintu mware ko baoneli kerese egi achate moko baoneli naende bya batigarira kere bya batigarira amaguri asareka krama utoko oni usekwa tukuteli guri bya inse watira gochande gitesengencho production cost ya utachi tiko care igo bado ejo ama esegil nero iga affect ebintu ebinge sana na kando na dora pia the oil marketeers wale wako ni ama maguta na barabu amangana na abayiga na ali subsidies chikarusigo kwera maguta kamende ko imte basipika ko bireta amo kando na economic depression nebintu byonsipi bireranda kama uliaya abaga guchenchi sana kero kende ngora turaba Kenya bakwe murunganinga amafuto meten tumeta mafuta na yengencho sana na rakorusi ebintu
ebinto kura senseme yemo gochia sensemo yende ekero kurigeria mafuta ligolindi abete ligokina ase chishiringi 20 ekero liagurika gune shiringi yemo kirkinda bakenya metemba bwate birengelinga amagoli ligoliria mafuta lisa kuyiligo kabisa nebintu ebinde na bubiko wasensemo yaona kiro chenganeyo Ndake amaguta ronaro keria gento amaguta kende gwesfio kuleteru wekegetumeke amaguta wike pikipiki nyare gukereta gwike gari erete gwike ndege erete gukere amaguta commentary gori kirente gosare kasense uchumie kire amaguri on spia commentary gandake emeto semeri kwa bantaro bantu mbaga wakerete kere bakorra ndake amaguta medene chisiringi 20 ake anesiringie yemo sabu yuteri commenta buya abenge bakirine siringi 19 igo njosa bakwane nkoli ndake umurai Ense William Ruto adabuna andake aya guchingaki na simacha zo montole njara taja mana yoko ngachingaki mana chingaki na ende kurara njara wala tachi aya guchingaki eto randake ntuto ramba amaguta komenta by 20 shillings kana chako kea aya nemba kali asarenge before mangana subsidy na kia tarache kunenge ntutora teba only chingaki achichira nyale goteba akero gukwanira igoro yechingaki umeto murebu ensekera renge gukora campaign atebete nga imitinye tato yoka ligolirio bosio konyaririranire ekera so abisi agateba nga matuko nga menta matuko amangi gose mwako yo moiga na linda chiko kwirani obosinze ekero kurigereri asense ya Kenya ndubwate chi types chibituma biri bigo simeko ndubwate gatumani kwire metinye tato yoka ase okwama nabege butume bya kawaida na bikwire metinye 38 ekero kurigereri umurai bwensa agototeito mu mwako mugima amanya gochikoyerie ebintu ninki ariko promise ria bakenya aba emitinye tatamanya gochikoyerie ebinto Matemara wate abranda ke siasa nensensi nege ntoya kaberenkeri naki kidoro wate abrakira wate kwa ground vitu ni different wale bono kero monta kare go campaign kubwa chikura kwalire no campaign ebintu ra chigokora turakora mendate aba ndaisi gokwana okwana no kuguse jono kwa no ko kene keli kene keli naki wate bachinse chionsi uchumi aene staregete nanto wajende tukoroka economic recovery plan osemero bali mugo tumeka kona kibona ali asemo gwete mwaikire mwe na asemo arenge taligento kiali tukelimo bakaba songe bagote baroma use Roma tiaga chine litukeli boyire tamo tukamange kandake ekeranya abeire gagoswa amali Ente tani kia denge ilindo ke illegally within 1 month or 3 months karale go campaign minute we kobe ke subsidy Ngiriko beke subsidy ntantange batamanyeti wose uri 200 sekare beke subsidy boche emia yemo imenti Kerubo syo kugora sekare gutumeke budget ye emia yemo 100 chinse kwana na uchese millers na kiyama kobe subsidy mtantange bugute subsidy ndiko care ndiri yarenge 200 konde serikali ya wakanira emia we yakanira emi ona subsidy ere short term plan muno bosi boli uri siasa which kwera dorete Uhuru Kenyatta kobeka nere subsidy yobosi atambura nemi onye weda babo yeto semba bonyo olete neli bodi ngao go gagara to asa ata intezi kobeka subsidy aseki ega mate subsidy anabona lote kungina abantu muno sana tena lote kobeka subsidy boke aropi abantu bako in the next 3 months but within 5 months unyo le bado tibeze chonzi cha sirire bado you have to wikaka wese nende kobeka budget isingi cyo cha Kenya go tumeka ona kyaga tabana ki agu mwako yo magateba bono mpa subsidy lyobosio bakogora usen subsidize ubuwe bole bakoyego akatayona tiga ba subsidize obuoyo segencho kero monta iru obuoyo production cost ya kogenda inse kere achire inse like ebese eni bokwa tumeka budget eri onyo obuoyo bwarenge 6500 watire 3000 was every 3500 kero chikoni bono buo enagre yao konyo niri guriria inse nakiro tatatara ki akiganya kie ekubwati yokogesa userigesa ebintu mbike kunde mechando ndeke abantu babwate mechande menge ne long term plan abantu magane ti short term plan sikatia iga baikero mwako you otherwise enchale yene enkongo Mimi no sana umanchi muri beta seni kia Ndizi TV chinga gitogane to gusanga naye imeyo murbiri go Ense Yoboonchoreria nyona bogontumira ekerengere kyao wetra sena mbeyirega base screen yago nabagena gutubwate chinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook nabagotunya gwitira Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube nabagotunya gwitira Ndizi TV News ndemo chinga gitogane to gusanga entwarra asensemo ya mafuta umete mafuta ngotumeka bare open tender system Wasoko beka emerobeli yabo koleta mafuta kuri chinsemo chicheisiko mbate banga mafuta bakarusi chinsemo chichi ya Russia
Ntete ko boriga ansete yo bara baba kurusia mafuta nga ugwetanya Russia ekegera Russia ntwaruchike gutwara obokongo Para kabate samwana liya maguta go secondary gyonsi ndobwate main suppliers balia banene bagosaba bwate capacity babwate machinery yo produce more na wo supply more tejo ko produce nege ntekemo go supply nege ntokende ono Russia kwa one of the Ense chiribwate best oil marketing mechanisms say oil markets yabanere egenire mono ndomaita maguta nale no nyime Ense ya Nigeria korende bono kunyarusi kurua zero material ya crude oil wikaba maguta makara ikesense ya Kenya yaba no romo cyane ko bono Russia kwa the main gati abantu bali abanende bakonyara kwa bakonya maguta ya uteze chinza chinde otwale segi umurana no materi ndine chikonda tinchibe kirali cyoko kubwatira no kuya una mukwana ndabuna bikoirana kerege ntobunegyu za kuriya abasani abageni ne process yentambe mono nakikora ndake erirenga kientambake naga ya mautari koirana nomo Kerubo sense moyendagera anene monase ebituma entororanga enseri ya Tanzania yareko ni bituma etrake yemo 27,000 ekero yachikuri nga chinse chinyingi chabere dependent kurwa senseli bakamente trake yemo gwika 54,000 ningi Ense ya Kenya chinse monchiro ntomete chinse monchiro chiko chichachandika igoro yo murakera lakini chinse monchiro Ense mubuna ya Kitale Orogongo rwa Gusii abuna bakonyara kwa bagusimika ebituma nge serikali takubikire mirubiri ya bene asoko ne kingamba bwatendagire isaine manyete litanganipi tochake na abwateba amagore ko baga komenta kero konyora asama bwate demand ire igoro mono sana ese bwate bitumite bya kete ko twara over reliance atachinze discovery ya Tanzania kero demand ya beire igoro mono ligora riri kukina senje wana demand ya beire igoro eto birito wate nebike tobaone riri riri to lya kawaida bagotura byo byonsi pita tigare ntubugati ngingi agokora okinya wana ligori okay yo kugora kwabo o discourage yo kugora kwabo ni data zenero bya umba biguru byonsi pibiyere kwaro litani kara ligori rikopa likomenta to gya kabere Ense ya Kenya ngi wara bulingi kirikia iranda ke production ya Chirense tani pi ndobato ochenchi kwelire okole Kenya ne chinze chinde chionsi bado rire lya chenchiri embra tu alako semeli amara baita abere kwanyoka ekwera production ya ito na agricultural capacity ya yara ko bage kwenda Ense ekere njembe una nkaiga Gusii ado mbaba rambura mbali kosimeka gose basimeke mbalo lembura bakuro moyo kwaro lirabono batigire binyambi bikide so uyiko abona romo chando mutangani were tubuli boito bakabo kagenda Ense tuna ne Gusii aiga tira bali Gusii ya bere like kero monto agote bali bali ya bere like baga bando bali gwatero bole musikugizi wabere oboke mono sana okere umugondo bayiro omoke tibando mwaga simekere kale 15 years ago kere mwarenga abake 15 years later kere mwabere abanende bono umugondo imwanyobagiro obere small pieces most ndo bole miburigo bole mboito bwagendere gokea day in day out kere bole mbogo kya Ense wika tutoteke measi aisiko nenda na ito echikotolema kunde chize mabuna chirichia Tranzoia chize mo chirichia Sigisi chirochio wasingishu wewe babumba orese njamba gondali aro na manene ali sana ama gondara ara manene na mboto osemetse njo serious board ne chize mo chirichia Kitale urisho kerena asimekero chibando chiane ana ronda chiko chioni ngo ali aro chibando nechi nyinge muno chire ko Ense meli no to kwatemya abantu bande bra Tranzoia na chibando gocha Gusii aiga nako batebanga nde masoro Orogongo rwa Gusii nga population ya beire enyenene population ya beire ne senge nchokero koligereri governor Simba Arati yoli none James Ongwaira atebandake Kisii yakirire muno sana kora chise mobona chirichogemo kwa iwe municipality na rajuzi kere Simba Arati gakwana oteba nonye governor osoka omwekere buna Ongwaira kera ari gukwana na tebandake esa Orogongo rwa Gusii abantu bakira bakatu bata around 1000 people per kilometer square abuna abantu abange sana baichuranire mono sana sebuna iga town ime muchobo songo unaonda kera abantu bakuchora mono bakatuchange means kera abantu baichoiro nyino oboremi kazuru koru extensive farming to intensive farming oboremo oboke endaira moso kie nyinge ganati technology obumanyi bwaime obwikira bone abantu bitabataranyora ekarukuri Ense meri ya Turkana ngakinero robate ngango sokira mafuta atimeti ningi serikali yereta kubikiro mirobelio baene kinga na into Kenya ngo produce tora mafuta
Pata mangana maguta alina mangana makungu sana. Maguta na bote siasa nyinge. Mukora chinse buna Democratic Republic of Congo, Nigeria, maguta alikuwa yerero. Kira to kira seta alikuwa bagakwa yero mono sana. Senge njo buna itu buna Kenya na tutwara maguta. Tuba technology isaine yokonya ya maguta ayo. Yokonya transport na gukora ki. Bamwe ntiko bwate no kwene chinse chinde. Mwaso wase better relationship ne chinse chinde. Nekere nteka gani. Na gomanya no tutubate nkirengo kiale na gituranya produce gwere chingaki. Sasa twara maguta turamanya ikirenga kya buronge, ikirengo kya na kikengani. Turamanya na kya kone, na kiloko sawo chigo benefit. Yere such a process more ya irangora kya ndo ko benefit na maguta ayo andake. Ekero kuligerelinga ekero kenyera chake gosokia mafuta mete chi benefit ne sinyinge chire. Anene mona basaemba enyorere emirimo. Bali bagokore emirimo gali ebango. Oikegende guchia serikali igochi benefit ne chinyinge ingi serikali etako riski invest ya sa maftari erinde chikonyara kobage konya chi benefit chi badai Pano naika wate bandake noga nete kubata no kuyasana ne chinse chinde chinse chiri chibwato manyo bonge bwa maguta na technology isaine buna China buna kigo kizaje to uraende bwa kumate ko nenge treat ngo saino kubwatera na usoko yugwana komega yakone kibuna moigwana ni rebuya what are the terms kiremo ko yambara bwata ba kreto ko bayera maybe 1000 liters 200 ne chaito kreto banda bate onye ni to konya yeto ko te utana abantu baito loko sibali bado wikamana kimu apate na buya tere to kumusana no morembo bororo nake process ko ira mono sana ne abantu nyabwati to kwayerera ugo bwati all the processes kento yekerane so jobora kana maguta to kire inyora ine land ya Turkana ya renge ya cheche bono kana mete ando se national resource gotoka ayuna se serikali bono ukoma kyanda mwabakorera good settlement litangani mwabakompensate mwakorera ki so it's a process ko ira some few years but to sabe na ki kubata no kuyanko maybe wete serikali ya William Samoei Ruto amenye Ense meri kwa kuna magutari na konya amenye Ense meri n'ense ya Kenya ekaro kuri Ense ya Kenya anene mono chikambuni nchirora chiko rosi sukali chinga kicha bwango igantora chigo sie kwa bande bagotebanga mbabu ati Messi ya kongire ibara chikoene kinga ngoso kibali sukali nende kero kuri ligulire sukali nonye sukali ge koroseri wa Ense ya Kenya ligulire sukali ligendete ko menta ekero kuri 50 kg yesukali nige kurwa shilingi chiri busano nemo chiminye ne 50 ine ya koroseri wa Ense ya Kenya nende kero kuri sukali ri kurukuru chinsi chichisko nigere chipo ningi gekogera ebintu ebikoroseri wa Ense ya Kenya ningi bitakone ligwa siligolire Ense mechanda bwero rorere mechande vere tokita nyora ngo ni maega ake kira rorere giteno nyagusia iga ndo baga tate kutogora chikagu aseke rigo ndi yakugora chikagu ri arengesa ndo baro chumwimu yekagu eyu echa enero yataka kobe kurende to randa ke obuteneri bwa KTDA bogaswagati ando batari otwaro kwegena go kego na mane echai bachi factory cha bero chinge buno gembo buna nyamache buna kiamo kama kugana kwa iranda go kego tera nase amagana yesukali litangani abantu miaka mega abantu barato kwegera kuya nobotende kwesukali namaguri yesukali yesengi aseki ogosimeke yesukali kwaganye ngakienta mbebe kere yabeire kere unjikonyone uchese chi factory yabali guliriya Ense kere yabali guliriya Ense abantu bakwomoyo bakego basimeka kandi bagosimeka bakebone kona kina kikera ngo chikosoka bono ukali ulirive rido yigore sengi abantu bagosimeka nabake kuri abantu abange wese gosimeka yesukali supply nyingi kuchali ba manufacture nyingi batekere muko manufacture binte binge the cost of production ya kogenda Ense tunyara ko batasoke sukali nyingi igori na body comment kuna gente getangani igori tani pento sukali nyare ko bage kwenda Ense ika ese karebe ke policies cyo kora bali bali sukali ne tani basime ke sukali nyingi ajo le nibe ko ba omorembe bo kusima kerengaki mba twale mechando ende tutwale more raw materials ne tutwale sukali nyingi kwa sokiu igori ready kwenda Ense kento gya kuri skale ito dabaga kobali kuri igoro konya nechinse chirange na itu ndagawe ko VAT value added tax muncho mwe kekene to kaliwe ko bagokogora iskali besa kwenda serikali buna tax mukende buna VAT oyera VAT ya ito
nse chibwa VAT erengaine nse ya Kenya Tanzania Uganda terengaine na beko VAT ite iguru kandi nse ya Uganda so ya sukari ya Uganda na beko ba cheaper than ya ito konde to maybe Fridah tamanye nkirina kosora amanye na boko wa sukari ya Uganda cheap kare kwanda use Uganda Kampala kwaegu ore utagwete bode ligo so ya Kenya bali chibaso chukwakana na benge sukari ya Kenya anaisa ndo bakoro obuibi iganali smuggling kolende eyunimete serikali ikena kinaki emanganya yunebege gosieko igo tigatorana ke okubatero kuya kwa veire muno gati ya Kenya nechize cha East Africa community tutware maybe amaguri are standard tutware tax are standard tutware free currency yebesa ya Kenya na bongo nero jibesa egento Uganda Tanzania atukora amaguri bono gaguchererana konde bunere boniga takorengana ndorora ekambuni ya Mumias aseke kitambe ya beteki gutwara obotenenelio bobe ekero kurigereria mpaka egaiki kagwa lakini korende nchi ya bageko serikali ya Nyarako bakegwesagati na bego kwene kinga ekambuni eyunko genderere konde serikali ya Kenya kwanza buna yaswa service ya bakeko tebanga ngosira bare local manufacturers aso kwene kinga abantu kurwa sense ya Kenya ngo konyeka bale lakini sense mende bagateba mbache baban okoleta mitumba kora chinse machi chesikwa ya sense mayone kiro chenganiyo andake ndeta nipinda atebe nkeri andake gobani mitumba everese nkeri bya nebono gobani mitumba esenchire ya munkeri gentokia aseki abantu baita abange bairire meri na gento kwana kogo weta mitumba kera kwanda daraja 2 nere ichirali kwanda Nairobi ese chichiro cyabo isili mitumba nere ichirali abantu abangene ro bakogore senjene ro bagwa afford ngo konye ban atativu kwaretero nebengi yabuna mitumbe iro liboli tangani bande bebole rage gwetero mu waziri Yoboonchoreria oyole Moses kweli tangani ekego chikorete kingao ile kirero kwa ban mitumba minute wekabono tutumeke changa chito kwa roseria iga chircho go pima textile industry itone tutumeke yoka ne wate capacity tangani watu wakiro muntu changa chiri production yaye isane kiro muntu ndugiya kabiri rijiguri abantu bakwanda ese mutumbe sengito nero bagwa afford erigoriria Ense changa cyo gupima tarikiro muntu urajare gupima esuti akandikiri bisito na 500 nienda gurero ngya ya mutumba agurene goti yaye eseri bwa yemo nabagwa ndaira niliwe change kwa le bono sigase mwana mutumba wike irungora onye kwa link kike each campaign azimio la umoja ndio atamita kolete gento bunekyo ingienda bya sawa baka ikabidi baka apologize wetara Raila mude wote abatali kubali ngite kukwana igo wika Kenya kwanza na kinaki ebyo bibya dete se campaign mutere na biro bikona kinaki wika mitumbe egenderere kolende onye gegusiri esiri gungora wika abantu ata esiri gungora bonjoli mbaumia na ndebe baikire kerengo baraguri cyanga cyetu zokosokereye kolende tigao kumeka waternivo kwaragure yanga ya yogo pima wa promote abaito na barabu na mbacha ndeka mono kura mutumba yoga kirengaki ekero kurirenga serikali mbaro mustali umutu gotebanga ngosira bale local manufacturers lakini ekero kurire nawe mbarabu cyanga kiri bakobeka abange babe bakwenda chinse kiri cheisiko bachikogora kuruororo nako gotebanga abantu abaiga bara sensema ya Kenya mbabu ati bumanyi barasone yanga buna kiri andake igorero mondo kobeka changa buna nchone yembegeti ene ya Kenya tinje tinse ya isiko aseki nimbato kwena na Kenya korolire korende bono babale baisikonga ite ona nenga kibaire na set drawing board indi kidogo tewa bena kyoko kora bali by example kora kwange kirero uru kete karare ngo muraibu Ense sasa tichaga piwe uru ko keja iga chi designer chai chamwe pimera ko Kenya o lead by example yono nyabara ivaito nyabate kusikira na evan textile industry yaito wadi ko kora changa ko ruisiko asabaja sibaga promote things chaisiko para promote chiaiga bagori changa chiaiga chisuti chisati chiaiga inda ndo batu ro kuege no konene buna arenye sekali to kegene the textile industry yaito na itu na boto konyegena akero kuri Ense ya Kenya abasaya bange mbabu ati emirimo akero kuri gereria chiskuru anje bachigotebanga abanyarako bagosira TVET singincho bagerigwe egasiga ya magoko na baba ko egerigwe bwagachi akero kuri rekero chipara chia Kenya chikorosigwa abantu abange bakurukuru chinse chisko anene mono kurwa sensemo ya China baigwe contractor sokoros chipara kirukende ningi serikali tali gutwarira kwegena asa abantu ku Kenya ikiagera ntubwate chinji ne chinyinge kurwa Kenya
Tani pe ngana wate barone kene amando le batarali munomene saba saina bange sana. For example, kanobo tukiwa Kenya National Bureau of Statistics KNBS umako 2021 iga abantu nya batarali ku saba sai yalenga sekango kirikia 39%. Yaba 39% yabambali batabwati gasi ba prior mbaegu ero teke statistics here. Tali wali wasi batabwa igo nambe nene muno gwetani 39%. Ento yakabona nkeli ndo to kwegena n'abantu bari twasomiri ureke se chipararo tera bageko ba yentokia kurege ndo pia sa Fridah uwente ko bagokumanya ngeli andake unatebe usema ngane chipara guseki tuba to kubwatera ne chinse chinde for example keres yari yare gocha to kubwatera nana ki kere to ale go sign ya chaide echa igatunye contract yo korosie pareye nero gwetera konya nero rabo batera konye to kobaroserie pareye eto ikando to bakore gasi ritangani igo ugacha kuna chi signings to come na agreements letting se chinde twaba kin jiba chire chikumisa abantu baito ayo naboko sign batebe to jana ibintu byaito n'abantu baito ko bitumeka ikureta nento giya kabere inasemacha ntoko baita naende mono sana kona na guchise ka seki ile parabu na yatika super highway ile the expressway otebeke na kwa kwanda Nairobi legacy kolire buya gete kene gente kekeroko bawate bamugala mwe na haki mpe era nda baisi kwaro what effectiveness yenene gente ketangani. Number 2, integrity issue ya integrity yabo kirate yaba igasengo yakora ba enga kiyeye no mweni beri moigwana kuikanya korebo Kenya integrity to yabere kere Ense Ense to the level that ndo we trust tuweka corruption ye ko benyinge kwa no ituka tuli we trust sega tuli go trust mu Kenya na nkolere pareye ukume buchiko bonge kwaole bona ba prefer to muntu le neutral hisiko achaiga acha koleri ni acha gotorosa chipare chi igurita ni onye tuira ni chigas eni ni echi Kenya ugaditani tona recommenda integrity yaito kurwa sabarai itolensaiga kiko irente kotere nere ugetendere mpaka kiere dole skaro stinge toro lire chire koti chubo kubine chiaba Kenya tali chiabantu baisiko barorire so iri rawono nduri kwegene kekende yosipi bonyo rumuntu iskura akorebuya bamoa rikali yabantu baitego wike tomente integrity itebengiya abarai bari baigoro na aba babwata chikita babechi tenda na barabu ba go tenda kora ikirani kwenda komende scorecard ya ituna Kenya konyara gukuri micando ya ito akero kurigererie kera Kenya ikuimuke gutambukero kwa chi contract abantu bali baisiko kera kende turi koranga ngo itera abantu moya sense ya Kenya chinga kero kurigere no kera Kenya metekero tate babarai koruge gase chi county a bakochaka korwa chipara kero bakwena na chitenda ngonyorolinga ngubeka bali chibesi nyinga somo buko kwanjora gose bachire bagurire chi materials chire cheap asoko ene kinga ng'ebintu ebinkorosi kubire lakini onyendiria kumuki getambukira agure material ere quality engia no mo Kenya arosi gente kia century engia naboko nyaranga aba Kenya mbarora bange babwato bumanyi na barabara arosi gento lakini mbabwati time eri barabe bago prove go chese serikali ngana bakorosi naboro nyara bakenya barora bakorosi para gwitani ya China Rete mbaro raro ino ikatuna rekoba twasanitize litari eto litari kwate abana ki umuntu akwe gwetenda o litari over quote yetale ngako ne bese o maintenance echa ya igoro ya litari over quote ya ita trust ya ito egento gyakore kwanya egento kirikani ke ogore standard ya Ense torojeka ke yamaba ke piro yale ko close to 2000 3000 de pira ya me ya kawaida ya 20 shillings korode bone bechandiye ede gukora stress tujabere Ense ya umisaba bago kolega siyekene korire oiro ro mochando omona ko bagokoboro korende tutugo fixe bintu bya trust mono ebenye serikali ye county na byo kwa account chibesa chiri eire kwa state the national government chisiringi chiri chionzi tani account government ya berege ya wetik chitera chiri chiaego njitwaro obwanchereri so tutebo senkisi county yaika eparankoro sikuere uno ria gwetenda ende tani yochiko baneli omana nasikia egu ninki akora natanyero osibuje ebitina byachaka no muntu isikaegu bora na bana bago kira tali muntu yigo egu yigo ikatari kibitini bike togotwara na integrity yaito twasibire letale ito kuchi iskali na likigasi kwa irumate onye na omo Kenya na mwesi njo ya papers chiaye na quality yaye tali bwanche libonde bwensi abora na boto kole tuwe kolire mechando yaito mbia mana sana ndemo Steven so chinga kyogende togosanga na intwe
omoroberiga bwensi Yoboonchoreria nabego mbia mana sana omwanchu muri chinga kyogendete kubwatia omoroberiga nyana bogo sangana nchekerengere kya gwitira sena mbijiriga base screen yago nabego chinsemo chichi mitandao sensemo ya Facebook nabego tunyagwitira Ndizi TV News Digital nabego sensemo ya YouTube nabego tunyagwitira Ndizi TV News omwanchu buli ntometenga technology ne yengencho sana anene mono ase abasai na rande mo Steve na matukabwango iga kero korigereria Kenya in cybercrime na reta ngaine tobiri tokonyoro muchando munene asensemo ya technology aberege ku advance nimetekero kutarira chinsemo chiri chia Nairobi abantu bari bagutumika chiuba abantu bari bagutumika chibolt barobo metene technology bagutumika kero goki ina sotete kogenda kwa so asisimi yago ya apnero ya bolt osi apnero ya uba kwanyara ko bago goko manya chibeso bwenete gwakana ekero kurigereria chiuba gose chibolt taringe echire cheap ko bakire expensive wake ntwarora bakogoma estairigete omugiro ekegera bale gotanga technology asinaro roba gochiba umia ekero kurigereria metekere chinga kichiri gwatumikira nya gwatumike Uber amatuka mange ndoro bagochiba ko commission kwanyoranga bakoire commission baka dirio okochigo ki ina soko enda kwanyora bagogwaka na 20 bob kwanyore driver nere kumia njora kwanere igoro ye technology yo embrace technology ya Kenya ndaka ira rese ori korigeria ndake kirego kwa ngana ya Uber mangana ya Bolt mangana Taxify nenga kieri kero okonda tebe emechibuna Nairobi emechibuna Mombasa Eldoret kirego kwa ikirororo ni mobwate familia wote ukombwe taxi ubwate company au che taxi kwa ile simu yao kwa tabanka yori nkayogochi wate buri golendiriri ko goitaba kwa rangire gari yache yako igo itagaripi technology ndegentekia technology tiri gocha gutumisa gocha gutokonya igo ukatonya kwa watu wa mentire literacy yetu ya technology the world is turning technological whatever kenelero iga urumengu no ero chiko chiari yo ikatoya ndo roli taga ntubu ati option ikatoya ro chasa technology rochi wono riboli ndi taga ni technology yeye seme cheme na ro erororo agese binyoro aro abantu abanyiro mu manyobo abantu bakale uchichese mu chirichia kia mukama bakale moticho bakale igale bakale igonga rabimdi to kwana babimanyire ukatona kina ki chi serikali chi account ndo atwara devolution mpaka ise world level tukuto atwara chi enlightenment abantu bakonya rabakosemigu yura technology kwa rero tora kwa igoro ya cybercrime kende gionsi ekia abikigutume kwa so bena ndekere teme chande menene igo pia wikatona kibuna cybercrime yabirege gokea lakini kando na ero gokea mate muntu ko egwegento utuma korobo kagari obonge mekabona bande wajikomumisa usekumisa abantu bande unatoka komenta technology wikese serikali na element technological security yaye obumanyi boli bwoko yara kurende ebintu biri birororo security omuntu mbiyere privacy yaye mbiyere technology yagotumeka erinde tobete kwenda se pace echiranete ntotige onde motu so ndatigale maiga chinga kitoko kwekwanera igoro ya technology tomete matemo bwango iga abana ba class sana na isato na 12 bache bachaka matemo bwango iga nkonyorora matemo ka colleague wetere technology ngiora semia mwanchu muri yo risk gali andake torori andake monomono kuro mwaka 2016 koro omwaziri Fred Matiang'i kwa gwe wizara yo jisemi ndora mangana ya obibwa matemo gokea sana baroro tu akora inga kieyu na ntuma itebo bimbware ngororo kwarore bono igo bobimbwa bokokea 2016 17 18 19 20 2021 kama ntoyo soire mwaka 2022 systems tiri chabire chigutigare asenga kientambe kando ne kitororire omuntu buna mo PS education belio kipsang wera ngechenga kechi chionsi ipiarari kama matekeri uchagia kore kanororo ikitora sabe morole zitanga nipikuru nsema ya serikali dobate omwaziri kururira bali Gusii aiga honorable Ezekiel Ombaki Machogo umutenderi gwechisemi kwene kibuna ubibwa matemu mboli kobororo ese nje kerebo kobororo bno ntobate ebise binge 2015 totolite credibility ye degree ya Kenya wate bankenya okoru mwaka 2015 aya ntoli kokora kurigereri musori buna ali akoba amabe tari agutuita itubunense kuko ntoli kokorete tuke gie kene gaseya kene uneli kuna bali bande seguru beyo o ikatoena kibuna twalendire the integrity technology ya chire etume kurendo bwe bimboba taliyeche ekonyu bwe bobo eche erendo bwe bimbobo ekero kuri technology mete ya changire sana aneno mona abasai mba kwenye geti gwetere technology
abasayaro bakonyakire sana muna boni ganda mbaroro wetere laptop yaye nabagonyara goswa mali ari kekende atuma asegete onyorire gasi yaye tukwenda internet Facebook YouTube Instagram TikTok tonyiro muntu o create content kubeke ngenda se internet iraikwa bekire iga wasukume ya agenda kwa ba influencer kwanyore nibo yo gutumbege ntobune iga riko jibuna ya chire iga toga nyumutora aliku gerera kuri game nganyora tumike kwerika esi mebi yawo nyire ringo esi me ya neiga ninkinda akore ndiko toli gonyora kende ndo bate YouTube so ime ya YouTube abakora research unya comment obomanyi kakirora nyore gasi kuse capital abako yitumeka buya cinga kenjero nari gusanga no musubati oyo mukuru aso mu cyobosongo ngande binga YouTube ne yengencho sana era ni gakoros chidreds no rusiti ubumanyi asokoros chidress etachiti skuru ya muntu gosenga abe beauty optician achikonyara kubaka koros chidress era ni gasomete kuru ase YouTube igonte te echinga kitokende to gukorera igase nsemo ya economy nyara kubaka kogosemia omwanchi umurigere na basai bali bakorigereti nga technology ne yengincho tegoje ndagente kia sana makorero ndigere tiboni ga musfati odorige tiboni go musayo mwana teknology ndagente kia sana lero iga abako boto wali mibua abasesemeria bumburi ensemeria kiogogi ensemeria marani ensemeria nyakoye musojo oli uli okora research nyoro na butoro muntu kugore ibintu byao uli dairyo komoneri gaze no kopekide wese internet arore bimeri byao video koni chombe chao chiro bata mabera obwate inkeki ya kereso egazi ya okora akwe order ole ta mabera yumbaka town ya iga inde yumbaka town ya iga ombekere garime anda birusi Nairobi agwakane mundari kororana abono technology ikire gwikira boniga igo twene kibana technology ye twanye ikireire temo tu arege ntugete kirago konye buri muri boko ari basara gukora beka technology ime kore kwanje bekire ime na bego konyo ari gusuka gwika sebire ngo beigoro omwanche muri kindo chinga kishito kigendete gusuka sana ndete turaswa sesemo ya kabere ya studio turanyorora Yoboonchoreria keigo tokoira nantu chikoso ase ense mogete yengencho mono ensemo yebango tobe tokora matuka mange ebango yabirige komentu ndete urabwaterera gabu tokoira nantu kwanire bango omwanche muri tobase gusuka tobase konyegera ngoira turasege kegeke inde tokomanya mange Ndizi TV Ubwanzu Gusii. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebyo ndi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio kiro monto asense yega tomenyete oyaiteire asenchera yemo useyende anya kwa yaiteire imeyo moroberio ona yaiteire aiga nonche Sara Nyarangi Ontita ngotarira abaminto goika amakoli nebinyoro aramu yatokobuka mbunyi mbamelia ne gotwali amangora rabutuke mbranya gotukurugoro nabongo boka butuko nare narete plastiki na tereka yakinda ile garanya beka kurugo tentuerobo sio na yaiteire Jumanne botuko Ense munini su yamaragoba nabo igo mwiroro ritukuri Jumatano chinsa isano nibere nikideka 15 chia mogaso Rogendrete kwebanga kugore binto au nabo igo okoriye duka okugore binto bigotumeke stima na kubeka chipa mchio waka mache na kubekerwa esola tochandeka koriya tambe genda Getembe Electrical Services nigo bakonya PVC conduits chi switches na sockets
chi solar fittings, meter boxes, ebirobu chi contacta nebinde binke. Getembe electrical services ni goboigo bare government registered electrical contractors. Banyore asamaga cha Silver Building, shop number 1, ground floor Hospital Road. Gose obakere simyase namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato. Gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda. Gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato. Getembe electrical services asobokoreria obuya. Kero muntu nabwata omuganoye kurwa iburitwe goikasa ikire boniga kurinde nkero igentekemo kebwatana n'umugano yomo gucia sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima ekerenge kenene ky'umuruburyo bw'omuganone n'okurwo gusigeta gucia sumuntonde eliyo nera nyare bwetoma gwikibirengo by'igoro Brighton Makori nigairire ribagerio na gwisaransa n'abantu ao eliyo gukorentera emegano yabo rituko rya Jumatano chinse ibere cyabutuko nabo igo moiroro rituko rya Lamisi gochakira chinse isano nemo cyamugaso nkoliole nyumba okogora obulemu okogora gose property management tuwe chandanonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamang'anaya asigike gitambe nobale ime y'umuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongolia gatatu room number 307A gosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangoerie okonyoragirio tagete omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura Yoboonchoreria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Wanji muliana ndengo kwa ligani ya sense moyo moelio chinga kitogendete gusanganira ndemo Steven imeyo murubili gabu Ense Yoboonchoreria inyora chinse mo chiche mitandao sense mo ya Facebook na bagatunya gwitira Ndizi TV News Digital na baga sense meri ya YouTube na bagatunya gwitira Ndizi TV News ente so ya sense mo yebango Dora rumora ibense kako ene kingana tete komenta ekerengo gyukuru ibango tigango producer itera cheza keigo gente kikibango toiguna kyumura ibense na rayabwate kubwate kana nebango. The implementation of our government's plan for rapid and inclusive socio-economic transformation of our country depends on a robust revenue growth rate and a well-managed budget deficit. We do not have the luxury of gambling with our destiny by living beyond our means, and neither can we afford to fail in implementing the public finance management agenda that we have. I note the steady growth of revenue mobilized by the Kenya Revenue Authority since 2020, and I congratulate the Kenya Revenue Authority for these efforts. While this is encouraging, the active tax base remains far short of its potential. Maybe you clapped too early. At the same time, it indicates
the willingness of taxpayers to meet their obligations under a fair, professional, and facilitative framework. The upshot in sum is that there is evidence of tremendous scope to expand our taxpayer numbers by engaging eligible and willing taxpayers. It is time to do the fair thing by supporting patriotic taxpayers who fulfill their obligations by reducing the number of free riders and enlisting more taxpayers to the national building project. A huge obstacle to the realization of our national revenue targets is that in practice, tax administration has traditionally been a repressive, menacing affair which resembles extortion. This extinguishes taxpayer incentives and diminishes the prospects of an expanded tax base, pulling Kenya backwards from its national revenue potential and denying its citizens critical services and development programs. Tax revenue mobilization is a crucial dimension of state sovereignty. The ability to finance national budgets defines true national independence. Those taxpayers who continue to perform their duty of remitting due taxes advance this agenda, thereby engaging in exemplary performance of patriotic duty. A day like this is therefore most appropriate for appreciating and indeed honoring the contribution of those outstanding individuals and corporate citizens in safeguarding, upholding, and enhancing Kenya's sovereignty. I salute you, and on behalf of a grateful nation, I celebrate all of you. It is important to let you know that your commendable contribution to national self-reliance, sustainable development, and citizen well-being is noted with profound appreciation. To signify our appreciation of these distinguished taxpayers, we must move decisively and efficiently to increase the number of taxpayers to be left out from this obligation, because every exemption denies Kenyans the right to benefit from national resources and is unfair to the loyal taxpayers who do the right thing. It is not an accident that revenue mobilization, though improving, remains far below its potential. Mbiamana sana umwanchi umurigirirya oinere umurai Ense Dr. William Ruto chingaki aberega kubolia abakenya bagendere kurwa ebango ntwaroranga asemiroberia yabegete bune serikali ya Kenya kwanza natebanga goika omwaka o 2027 nigabwate a target yoko iki ebango 6 trillion mwanchi muleti metiko se 6 trillion nechigo ikirana oino mwaka o 2027 kero kurigereria kanyara kobaga ko tebi kiombekeria KRA Kenya kobaga ko enekinga abantu bali bwate emyaka 15 batware KRA pin manju mulete mete sensemo yagonga noro chenga niyonere buya umuntu uri bwate emyaka 15 anyare kobaga gutwara KRA pin takunto sange nerende mo Steven sensemo yato tenga kyaro chenga niyo magari tangani pi na telefona Ensenda yonsi egeteta ni pia konye ya uchumi yaye gwetera evangelia abantu bakuru yemekene buna tax yo kerea da kemero bele ko kwena kibuna evango tali kirengo kievango vamentire kilimo tali kuru arumo tali ne liba bikire mero bele kwena kina ki evangelia gutoka teye gosieke ruisiko ekora kyaba tabanga sana pasirete evangelia ko ruegu te sire te mbaro baru bande mbarueti saro lenge kuru ruekerengo kiyainse iko anake inerega kira vendo kia kabere kwa iregoro ya KRA pin like KRA pin ne pin ilikiro monta kwa yagu kiro uchukwa kane bango ne regoro ki details chiao unoko bagokuru bango yao iko kere
kero mwana koru kero mutubate myaka 15 nebeta kutware KRA pin tebetire kero bate KRA pin ko ikoru ebango iko kitura kinole system tebe kero mwana buna kwebura kwa birth certificate you know venga tu birth na identity yao se buna kero mwana kwa nde school akwa admission number kero mwana kwa so primary akwa UPI number iko kwa kitunora system no manyikanete no ra sense kanya sengenjo nkakientambe total rabanto batale system umuntu akorose dive nyinge tali assess system iko kirimo tekera ko assess system teko basteli welimo aba Kenya bonsi teko banga tugore nshinga kitinde batabana ki abantu baise bakurwe bango bali bali kanko igoro mbali kurwe bango tetwe stobe seli welimo kenja intelea nenke nkuru wose konyora kwa na elie nkenaru urigo nera tigano nara ukerengu kiaye irinde ebange gutoka ebe ne bange gwerete iganda kembe bebune yu ne miya kondia sera wante ya kumsasa keigo elinde kubwatera no kuyakobo ndeme kero kuligereria kera ebange koruegwa ase chishiringi emia 60 bob echigutumika gwakana rideni kero kuligereria muraibu Ense Dr. William Ruto agotebanga gochaka ko engage kero montaru ebango no ko ene kinga ngo reduce bale ogo kabesa chibesa korwa chinse chiri cheisiko akera kende orochenga nere nchere ndonge muraibu Ense abwenete kubwata soko ene kinga ngo punguza torere amakabeso korwa chinse cheisiko Pada kenen kelina ki ese akanya ndo bate deni na chinzo cyose aronje bate deni ni sete yera akine bila gutware deni ribo ndira kidini tubwate litangani tubwate ntunyakane na ribo litantu kwiboli ili yakabere emichando tubwate imense ya Kenya tunye kole bile deni ya ndo okora bila deni igo ngene tora kole toke ibone deni tokoira tubwate tonyekei na ntu imukie yende nyingi kurisiko kozoga kitubune Ense tureta tule ruanerera no kwerwanera ngoli kwena kinaki enibere tokoro negwere to so to support bo no meteza we tu budget sekali eikerane u support yeri irareme twende isiko kurunese tonyore enyinge rituranyare tokeye tutukurusiko ruisiko ere byese njo mero belebe tebeku tonyore tutukore enengenke kuruense ya Kenya bango ketonyore nengenke tutebe une anamatundane nkunyiyeke gusiyamaya aya igetaiga igo eze koba ebonero twanyora libeli ya zero siwe kalicholigu ebe budget yaito ikelicho ligune deni ya isiko but yembwata ya nenke ariko beyigetaiga nangora keli ngosaba ko ruisiko tindwara madeni mange yariko muri njema ndoche no muya bisaba kwa kana lieken ntoka besa mono nabeko babuya ekaro kuligereria kiombe gya KRA ekegosangiriria bango ya 1.88 trillion kero mwaka 1.4 trillion yatumika ase ogwakana lideni nande kero kuligereria Central Bank of Kenya yatebi Ense ya Kenya beke ko invest 60 billion aso kwene kimete chiparanchiro ro chitigire nchira nchibwenete chikuru na serikali nebwenete chikure kanya kwa bage kubatenga ba invest 60 billion rinde bachikoimukia alone kero kende kero kuligereria statistics ntwaroranga enga keliyo borere bwa corona bwarenge ande kero kuligereria mwakoli at least kiombe gya KRA abeteke gusangirire ni benyinge nonyachi Yoboonchoreria obungi bwabete bugosie kwa sensema yaona kikwaruche manake litangane peke kwate bandake igoro ya ama kabesa neli Ense ya Kenya mete ko yana kabesa to ko wase International Monetary Fund IMF World Bank netinse chinde igoro yeka ngo kilikie bango ke ko bake gotoka tebe uno mwaka o financial year ya 2021 utataka July to June July 2021 weka June 2022 wazo to yotekera ngo ya 2.031 trillion ere bango to bete to konyora kuru Ense ya Kenya na ko statistics etu etanike kerango ya mate kerenga ki kyarengo egwere target evente ikirani yaire target ya around 1.8 trillion egetani by around 1.8 na 2.03 close to 200 billion etanereti iko KRA yatemete yetante kankali yaire okonekira abantu mbabete compliant netemete kento gya kabere what totebe evangeli ntokerete kababu ya 2021 to 2022 chomweli wetane target yone linko yanaliwa no covid ya keire kwa jana tubabwatiria machi kwa mwana for the bigger part of 2020 no 2021 covid ya keire tigasetakire koiranirira we have money flow yagenderete kada kibona toikere iri target tu aganeti
ekero kurigereria omuraibi kiamagia ODM Raila Odinga entete producer itira beka clip gekeigo asari gukwanira iguru ya omuraibi Ense Dr. William Ruto gotebia abantu bagendete korwa ebango chingaki ari gusangana baliki bamangana asari kwerera nga obugima saye ekero kurigereria bwa kongire ndi guchaka gotebia abantu babe bakorwa ebango konde timo kwanera yaturasangana erara tobekire clip ekito igunga ki ari kwerera. Serikali iko hapa chini, siko governor, siko bunge hapa chini, siko mawaziri hapa chini, mengine iko pale juu, ama sivyo? Cooperation between the national and county government is a must. It is inside the constitution. You don't have to be told to cooperate. The national government has got functions, and there are functions which have been left at the national level, others which have been devolved. Kwa mfano, serikali ya juu ina jukumu ya kutoza ushuru. Inagota ushuru, alafu baadaye hiyo ushuru inagawanywa na bunge, sio na serikali ya juu. Wakishaorogota inawekwa katika benki kuu. Alafu bunge ndio inaketi chini, ndio inafanya budget. Haifanywi na serikali ya juu. Bunge linasema kwanza iko formula, pesa ambayo itabaki juu na yale ambayo itakuja pa chini. Iko formula, hawezi kupatia wewe zaidi au chini ya yale. Kwa hivyo pesa itakuja hapa Kakamega, mwingine apende asipende. Pesa ya kaunti ya Kakamega itakuja, sio kwa sababu ya mapenzi ya serikali ya juu. Hapana. Hiyo mtapata. Pili, jukumu la serikali ya juu ni ya kitaifa. Hawezi kusema ati atabagua Kakamega kwa sababu nyinyi mlipiga kura kwa Azimio, apeleke huko upande ya bonde la Ufa, azii huko pale bana walipata kura. Hapana. Maana yake ushuru wanarogota kila mahali. Watu wa Kakamega wanatoa ushuru kila siku. Mama ameenda pale duka kununua chumvi, ametoa ushuru. Sukari, ametoa ushuru. Umekuja Coca-Cola, umetoa ushuru. Umenunua mkate, ushuru kubwa. Umenunua mafuta, umetoa ushuru. Umekuja ile one for the road, ushuru kubwa kabisa. Kama wanataka kupandisha ushuru, wateme ni ngapi wanataka, na tuende tuzungumze kwanza sisi kama wananchi nje, public participation. Maneno peleke kwa bunge, hawa wajumbe waende wazungumzie hiyo maneno. Wakubali au wakatai. Tutawaambia kwamba kataini. Chana upende usipende. Kwa hivyo wana jukumu ya kuleta maendeleo, sio ati unaende ubemberese au upige magoti chini ati utapata maendeleo. Hapana. Maendeleo itakuja hapa wapende wasipende. Kama mmekataa kufanya, naweza kuambia nyinyi msipitoe ushuru. Kwa hivyo hiyo mambo ya kusema ati ingia kwa serikali ni upuzi. Ni upuzi. Kutoza ushuru. Sasa wanaongea juu ya mambo ya ushuru. Wakati wa kampeni kulikuwa na ahadi nyingi zaidi. Tutaleta pesa ya hasla. Kutakuwa hakuna riba, interest free. Hii bilioni 50. Ingine ile ya kina mama, bilioni 100. Lakini sasa wameanza kubadilisha maneno sasa. Hakuna pesa serikali wanaweza kupata bila interest. Itakuwa less than 10%. Ile ingine ni mambo ya bei ya mafuta, bei ya unga. Sasa mimi nataka mpate mimi mwaka moja. Walisema nikiweka Biblia chini itarudi chini. Sasa hali yote umewaja. Lakini ushuru huwezi kupandisha bila wakilishi ya wananchi kuketi chini na kuongea. There must be also public participation. You cannot just rise up one day and say we are going to increase NSSF, NHIF, bila wabunge kujadiliana. Vyakigima umanchi umurigereria oinere umuraibi kiamagia ODM Raila Odinga chinga kiekero kurigereria ndemwe kera gukwanera ekero kurigereria umwaka orio 2003
ndoroche economy ya renga state embe kabisa lakini kero kurigiria serikali ya beteke gwetuma ekaene kinga mbamente tibarabunga asense moyo kurwe bango mbaye negative kanga free primary education ya bereke goso akero kende serikali ya Kenya kwanza merobili ndene barabe kasoko ene kinga ngonchorire bare economy ya Kenya wetani komenta se bango kata bitabu kwambo limbibere egetanganithi nikoro ya engana ya Raila ya bwangoiga atebandake ndobwerete koba tugo tax koyanera nimete nkwana yore kwande na katia barai Ense area America amakende buna Winston Churchill Winston Churchill kira rata betena ki a country that tries to tax itself to prosperity it's like a man in a bucket who tries to lift himself up using the bucket's handle aso muntu weke gusinenga umuntu ore ndo ime Ense tate gwekini gwetera hukurwe bango na bengo muntu ore ime ndo ime utete gweso kurwe ndo ime gwetera kubwata ikibwato kelikia ndo aso kesikote konyarekana una ko Winston Churchill lote baboigo bake ese tuko bachana keigo gati ya Winston Churchill Raila Amolo Odinga na William Ruto neli umaite eba ko interpret buna ebangeye kubekwa nige bango ya mentire ekago keriki ya mentire buna unye kware ko ruwe bango ya 200 ya mentire bana chikoza ko ili bweyemo ile over taxation Kenya ntubu ati over taxation niyo tu gende tabore ene kereki tu are tax policy undata ligosie kiruisiko tari over taxation litangani kereko over taxation ibonere ko be crime ekoba ubunobu nire libono singinjo tokoru kubwa buno konyora korire ubuno bunire ligo ntura twara bunire lyo buritangani eli tubaira kirina ki ebangelyo ko rurero ero ndo chikuru mambi zo mutinyo kubwati bunere boni erikini kro monta beseli bwelyo ekora kigi akwakanira igo nyindi tuturasabe William Ruto na amoneke bekerikia Kenya Revenue Authority kwene kibuna kiabirege ko yutwara oku communication yengiya ucia sabantu kwa kibuna ba implement ile program yabo aseja kiro montara anyore mwana gwetere tobuna civic education liboli ya kabire kwamboli 2003 twabwate transition government buni tobwate boniga tware ko rwasi moi ase twabwate economy to yarenge buya kibaki agasoa economy ekabuya na twalti over taxation Igo naboni ganaro ndadoro over taxation neli tutwa emerobeli ya bekiru yakwene kibuna tax to collectire yonsipi ndadoro over taxation kono tutwa mono keli wetera sekale ya William Samoei Ruto merobeli kiri rabe kubuna kibaki na begete free primary education ya konya abantu abangi we abuto ni metera wate merobeli buna de hasla fund metera ndo ikase tonye kwanere yabo de hasla fund na kwane kya balinse bakinire ondore implementation ye merobeli ye nyarekane ne bange gochukuto Ruto tevire twene kibuna tuikerire target yaitu kiare ko Ense mo ya collective ya kira mukanya ko Ense mo ya ru tax yaye bono Ruto kira iru ibintu byonse bibere na ikani kiria ya gote abore report tubete tuebori nje tindi serikali ya Ruto ayetori lakini togaye torore gose mbaikira ni biri batebete bono ekero gukwanira ngantu ikiranie target ya 3 trillion kero kuri financial year ya 2021-2022 ewe kireneti 2 trillion ekero gotebanga toikirani 3 trillion eyo minetinga eko increase by 50% aso korwe bango na kero kuri GDP indicator korwa tax gochi GDP yabereke go drop kurwa so mwaka o 2016 by 18%. Kero kulira go kuruma ko yo 2016 baka saibu na toro mwaka yo 2022 yabereke go drop by 14%. Chinga kikorikiri yo mwaka yo o 2022 neme chande yega tobwate. Umete minetinga economy ebengiya uchumi ebengiya koru 12 trillion ochi 15 trillion tumanya gochi goikirani 3 trillion ye bango kero kuri iri mechande igatobwate Kenya bono iga enchara nero roro umarakera no roro chinse monchiro roro chi county nchiro chiganeti obokonyi oro chinganto chigoikirani ribori kwa volneri ya sana egwateba endekejekirani target ya 3 trillion asoma ko 2020-2023 etoganneiri to increase by 50% erekana ngokegoro sana imeto wento kore 20 kilito kwa ravoni iga to mente by 50% more
gwetera capacity building assets cheito na ibe onjuri togokora anda ekinda tebe litanganipi edoka ke koru ni twaro ko ena kunna ndo ikoro litanganipi ke bate kiro montaru tax kiro monteria kene o moke no monene e company enke ne company nene litangani ekune ile step entangani step ya kabere ngana yet ekuru hustler fund Ise koba implemented 50 billion chive kuchikoenda say the mainly informal sector chikoenda informal sector n'abantu abari save yombe 50 billion chigende nimbwa to kwegena na abora buri na siki ngatoro kwenda kwese unaboniga ngake yokato igete target yaito na rakabere ku mwaka 2000 ne ya 2021 2022 na 2007 2008 ne reka kiyo Ense ya Kenya ya ikirete kai kugia target kiare yabwate Gono tota kwa 2020 ikeli. Gonya target kere 3 trillion. Ente ketanga na tebire ente ko lanto wikira ine kere to bate tax evasion. Umuntu abate biasara oeta maiga ta wakana tax yaye. Igo ndo wikiri yona ine nibo yaba kire serikali tira ikere. Kure kende tani tokore ekyo. Egi yakabere kwa borigoro ya etolesa cheka kichinko nguchya uchumi. Kichinko nguchya uchumi mineti muntu tagotwara capital yo kore biasara biyaye. Na yure kare biasara biko chakigu na dadiko ile license yo wakana tax. Ye biasara ebyo. Roke igo bono abantu babwate capital. Ha inke kasi la fande uchikokora ise ko ba implemented ye bata never launch December. 50 billion kare aso ile savantu abantu banyorire capital. Ntori eri andake ebese uchikoruegwa nebe ego chikoba interest free ose uchikoba at low interest level chikoba at low interest chikoba at low interest level kabata ba low interest level beta ina interest ere below 10% chibesa chiairu cyo chikwenda ase individual business chira kwati amachikaga neire usave yo bebekire you people have been given capital kaba beiru capital wasoira ase system Kwerere a license ye biasara tuamentire bona abantu 50 billion yeye tuamentire abantu bara tax yabange mono na mbare gwetere se interest rates na gwetere ase economy go watakire biasara ko tax so gwetere ndibire bigokora kana ntu abwate na mara serikali ya tantu abwate asla fund ebe abantu ko kuchebese chiga ya chire number 2 ndo abwate mirobiri yo kwene kibuna kiro mutara abwate kiare pin akane tax ya chire so nje timbo atibu over buna bibere bikolekane target ya 3 trillion abuto ko batokonyekia so mwaka oyomo chinga kitogo tekero muraibi kemagia ODM Raila Odinga na nere ko tebalenga ngoene kialenga obukurumi mbororo rase serikali okonyaranga oboibi bore asekerengo kigoro mono nonya nabantu bali tokorwe bango terigo chiyikira semebuko ye serikali ngikerikera abe kwa soko ene kinga at least chibese chiga chigo sangirirgo nwete ntwaro chikakote yabantu ngam onye magendero tayaga kolekana se county nande tumetenga county kare ya sangire chibesa ngwegwere 15% yeira na yachikokora magendero anya magenda ya se county baba sakuru ibango aruche ine nchiringi ya umuraibi kemagia ODM agotebya abakenya Anako pa Kenya nensi eri chiko na Kenya nensi ya demokrasia itore democratic country yole ende tangani wika tuene kibuna kere sekare kubeka lichiko twarigiri ya ropi twasangire bengeri byaito kolenda se litarongedi twasangire bengeri tubuna rarunge kolende kere andako tebe abantu mbaruge bango eni incitement taringi yaso gukini Ense litangani korende gwetera kobeke ebagania otebe na kichibese chiarwegwa arombo yawe tabana kiti achikora ruwega asiritangani na kerego chikaunzi kwa 15% nchikora magendero ta national government yebwate rigoso county government yebwate rigoso igo tone kina ki chetu yatumekire buyana ese sekari yaeta ni maite abantu kurwe bango bwabo mbulira kina turwe bange nyinge ikigosira usturwe bange nyinge te tumekubuya gose eibo bwo abantu abange una uru Kenyatta nadete buna kereri tuko ese sekari yaeta ese sekari yare gosira chibesa chibilioni 2 gwetero bokurumi chibilioni 2 ise ko bangwa gachole nyagetari use dispenser ye gutumika 10 million ko nyagacha 2 billion emerete chune chinyagetari chimibere chidispenser cyare korosi gwa abantu babwenigu ese litukelimo igaso motienyi chine chinyagetari chiri kwisano nemo chiarego chigosigira bosa gwetera ufisadi wose gwetera corruption igo emenganyise ko bakegosieko you know romotego manene sana esa kali ya William Samoei Ruto bwate
Andra bakuru tax. Karana bego ikie tax target yeire. People ndi na kichibesechi. Jiso ya se economy ya Kenya. Chibesechi. Chiote ebona ki chichugwaka na edeni ya Kenya reigoro close to 8 trillion 12 trillion. Chichiko ke edeni yeri. Chibesechi. Chichiko ke chibeso kabesa kuruisiko. Amachi ba mfito ya nyore. Imetekenya na beko bensengia. Abantu bakuru tax eso bosi bro mate dindu tax ye naru mambi ne ko rande para tax ye naru mambi ko rande nyageta tax ye naru mambi ko rande e dispensary abo abantu bakutwara e trust yo kuruwe bango naende mbi mona sana ndo chinga ebiro bitu biga byatonyorire nte toso ya sensemo ya NSSF na NNHF enyore inemero biri ya chagete kuri mwaka bwiri weye mo chimikienda 50 nomo na isano nali murubiri yo chagete bono ntwaro chinga obwangoiga ebunge yabage gotebanga abantu bali abatenengo at least bamente chibese chugwaka na NSSF na NHF ndoro china no morai wensa gatebanga tonyara ko batokomenta koro 200 oche 6% timetia sensemo ya kunga kioro chenga niyo kutaka na NSSF na NHF ato chake na NHF ndio tumate gerede National Health Insurance Fund amorera mentire akeza gatime cyane tugwetera kandi na ujingire bate bagose ukubura gwechi semi ndobate na marwaire ara abukire mono sana akira marwaire agocha ndomaite whatever family nda yonsi igere one sickness away from poverty umuntu amwe se family to robo ruwaire family ndo spia chira sobotaga utara utwara NHF nyege tekia okoba kere kwa dore NHF no ruara musu turi gochire se family se njono la se system yokubore gusa wetera NHF nago ensemeli ya NHF kulinde kare batera buna enyare ko bage comment kula nanjira ko nyora andake bono gate bono moja no rogo swagati abo kisengencho boniga bantu bakuru yo kurunse era around 500 shillings for the NHIF whatever ementu ko beteri bono inche nkuru chinyinge NHIF we nyinge okoba nkonyora chibesa chinyinge jumete NHIF nebesa yawe gwante ko bweni oborero oyore insako nyora ruliro igoro tali keroro muntu igoro konyora oborero bwe igoro rurenso konyora oborero yibwanse wabwatirawo so semo yane bono kagolire NHIF weye bate uriko bashibase nyingaru NHIF chinyingiro ko chinkaru chinke ketabe koreta discrimination asiki chibese cyabeku chimbwa ne kare na arwalire ko chinyinge oborero konyora mboli ndiko chinke borere mboli asikende ntoru chibesa chikorete nini ntoru chibesa chirenga ine so asa abwa arunjire bene ko tebana ke nchembu yajare ko bese na defense ngenjo etorense yemo togwetire mechandeli eli amorira ali tobana utsegeta ali chiri so tetu abantu baru minimum eli yabe krisenje ene nabanke insurance bali mnatinche kare kama taru bese liga arwara para arwara eli tu yabe ke insurance kara arware chimokonye so njareste NHIF bali ya nembiri tete ale uniform 500 yeli ebe kirororo katoko so asensemo ya NSSF umete 200 kiro montako nacho naende kero kuligerelia nga umora ibiki amakerigia kotu Secretary General Francis Atuli nkera ligerete akota nga East Africa ngima Kenya nere kuru NSSF enkepi ya Ense na kero kuligerelia nga umuntu obereka koru 200 ase miaka 30 kera bereka kuru 200 ekera gochikonyora chibesa chiri obuno butaka kero monta agotire kera gochikonyorera chibesa chiri abereka kogacha obuno butaka bugo chiko konyora omuntu ri kera gochikonyora 144,000 na kero kuligereria ekero monta akonyora 50,000 per month anyara ko baga koru 6% ase miaka 30 agochikonyora 2.1 million bono igo umorobiri yo komenta umorobiri bo komenta NSSF nigo chagete 2013 korende tochugwancherwa abunge bare ngororo ekara bairete ngane yo ase bunge mbabete ba kongusana na mono bakateba tebwenere tiemento ekara kulire e court order yabeteke gututera ngane yo aseki ekyombekeria Kenya County Government Worker Union kyombekeria Kenya Tea Growers Association Nabaiga Agriculture Employment Association nigo ba andamaine ti mwananchi ase eraiteria yanga omuntu nabwate freedom of choice nabwate obosibore boko kora kende gionsi gose woko amwanga nabwete komente okurwe NSSF gose essence meyaye ekero National Assembly ya chikoligererwa
barabuye baetetiri chikerio batechiti kwa so ase senate bakarietirio ekagera nga court egatuguterare bonege buno muraibu Ense Dr. William Ruto asoete na tebe enyare kobage komentwa 6% kerekende no rochinga umwana inchi na chikokonyeka Jekorwale sense mo ya nesene njefero na sakibingere bya na keteba uye emento konde SNSSF abongo baginkonya support singe ebintu ebingi titani PNSF National Social Security Fund nebesa yao what as even was it 1951 1965 wikira boniga tonye ko guonde bwese otebire naki na rutu chipesa cyane wo NSSF nanya gukiye wikira rero kiro muntu ukiyeyiru igonto bwate gento geterete 100% trust buna echingo save cyuchunko yegunde ore rafu toche egento giya kabere kwateba around nini chibasire kiro go save ego chikunyora chibesa chinke ore so ekanisa ekanisa twagenda bali kwande kanisa paru fungu la 10% kuna no konyora kwao na mundali gutaka ekanisa kuru mundaku 10% NSF kuru 6% tindo cyabose and nayo gocha gochitume kama kama yao kazo konyora asa ile sera ko rura masesendi na nini na chini pesa chiao na 6% kone kina ki ako chiri buikomi zit around 600 doyo konyora chiri buikomi 600 do chukuru ko NSF kiromoti atire na 94% chiao tumeke bunoganeti kwarolire okonyora 100,000 au chukuru around 6,000 uchase NSSF nichibesa chiao kwagacha ati na ekore kina kimi chando ya Kenya ya mentire ndoko sema toa bizo toa kwa 1965 ndoko bikora wikara boni ga 2022 wekatana kina NSSF yechibesa savings yao bato wake majiti wo save mboro rere lakini ne chiao to ko kubororo usave enibo yao kunde bitonda asaba bwe NSSF kunjenda sabe bintu bibere ekwateba kero mutako save around 50 akanyora around was it 50,000 earlier demo ndakanyora 50,000 ekero go save ase NSSF 6% ogo chikonyora 2.1 million 2.1 million alafu also save as normal ya 200 ekera agotira gochikonyora 144,000 chuka 144,000 igo emechando bona igo ese 50,000 wetera go save wetera sema ya NSSF which means save chao around times 10 times more chirikuwa rekonyora oni chama savana aliga onye NSSF igo chikokina ku 200 shillings weka 6% people will save more if people will save more bona tuigatoke make go benefit kurua se pension bona get around 60 years 55 years onya ndo go save more yaboneke gwese nchamo to save ribwango by around 45 around 50 45 wiga kwa ku pension ya ulitangane like ukuru emeka 65 echo cha save yake echanga around 45 jubono 60 to around 45 jubono wa save chinyinge cha wereire mapema to chiganye myaka emingi kura kigentege tangane ntoki yakabere if ego chikuru 200 shillings to 6% tebse yanyora interest teba cyose ndingo save 6% ya rero ndinchukura nonde 6% ya 40 years later or 30 years later tese ya ngo nyori interest gete ne bite at 4% at 3% esa njobu mango chenchi bore mechanda rero teri mechanda ya mambi ente nje bite bibere bise ko koru baisa ko keye myake lego benefit koru pension ili ya NSF wa saving eke around wejata imeka 45 koru 55 60 ili reboniga egi yakabere bana reko ene kibuna chibese chi kwabere go chinyora chibwate interest yengiya gitindo chimo cha ndonde bwensi ase NSSF go kiniwo ndoche biro bitu byatunyolire sana na bokuru ingana yago ya umweli go chasomwa nje muligerera manje manje kinyala aba ingote banda kembya mono ase bali batubwati na amaboli nebirengeri mwawire mu gusanga je kinda abasabe kakene kikwabire wa saving mutanda baite mbali go save kwa mbabo ati bomanyi wo go save munda ati go saving yane no mutenko gora saving yane ngwenda nchigache ingo konkogora ene kibuna kwabire go save na chinchira cheka go yotera bamanyi bekere batebire nchiringi yo go save no kugora asset asset ndo giliki kwa gorire kwa bekire kwa nyore pesa kwa gure ngondi ya wali semetinyete ese mwaka iga yanyure chimanu chiaye kwa mentire gento pero utware culture ya saving
chine chinkongu mono sana ikya ona kikira gokonya kero buremeru bukachire kirikya uwa save na kira cyo gokonya to kuri kyonsi andake kwa kindate mwancho murigere na ambe mana se bali baturi ruta kiro mo chakano wikira boniga mbia mana sana ndemo Steven asogo sanga ninte imeyo moroberiga bwensi Yoboonchoreria naye boigombia mono mwancho murigere asenge ncho kwa bere na intuko rutoka chage to moroberiga goikatwa ikira omwelio no gosemeryo kwa nebuna kwa bere ko wesemia amange goika e weekend ritko buneriga chinsa bunechiga tumira naso morobe bwensi Yoboonchoreria elinde twimanyia mange nyera sense mwachiche mitanda sense ya Facebook na wakati nyagwetera Ndizi TV News Digital na wega sense ya YouTube na wakati nyagwetera Ndizi TV News iretere na Fridah Kerubo ngokuganiria oboligereria obia